Aji Sir Gao to manifesto, tai laga manifesto, sob Nagaland karne aro Dimapur karne, Dimapur 3 tai laga constituency karne etu manifesto release kuri ase. Etu manifesto te ki ki likhi kena ase, ki ki points ase, tai logote explanations, tai logote clarifications aro tai logote etu apna khan ke janai dibole koshish kuribo. Acha sir, etu across Nagaland apni la manifesto te etu number 1 Nagaland Citizenship Act etu koi kena ase. Etu ki ase? Public khan ke etu apni la manifesto explain kuri dibo paribo na? Etu Nagaland Citizenship Act koa tu aro across Nagaland koa tu, etu tu it will apply across Nagaland. To itya tak Nagaland Assembly te kanun nai. Kun Nagaland state la citizen ase koina. To etu act pra Naga tribes, kun khan recognize Naga tribes ase, etu list out kuribo. Kinimiti itya tak tu ini Naga tribes, Garo, Kachari, Kuki aru Karbi ase na. So this will define kun khan Nagaland la tribal ase na, Naga tribes bi na, particular na, kota kota Angami na, Ao na, Chakhesang na, that sort of thing. Etu ki nimiti lage, dosra nohoi. Ajikali olop compromise kuri kena ase, nohole Yimkhiung aru Tikhir tu iman sal jhamela ulai ase tribal recognition nimiti. Aru government pra tu reveal nokore, hoile bi sources pra koa tu Naga tribes outside of Nagaland khan bi recognition dibi koi kena apply kuri kena ase. To etu clear up kuribo nimiti etu Nagaland Citizenship Act etu bill introduce kuribo. Number 2 tu Nagaland Employment Guarantee and Transparency Act tu koi ase. Etu tu ki ase? To etu duita part ase. First tu Nagaland Employment Guarantee. Theoretically, 80% of all government jobs are reserved for the indigenous tribals of Nagaland. Aru poila 1978 te government pra aru ekta addendum dise that in the event that the seats cannot be filled up by the indigenous tribals of Nagaland, it will remain vacant until such time as we can fill up. To etu la meaning tu 80% kam tu tribal khan ke dibo. Aru tribal khan pra fill up kuribo naparile vacant rakhibo na. Moikhan fill up kuribo napara tak na. Vacancy. Vacancy tu na. Kini bi dosra manu pra ekbar jai ase koile 30 years tai capture kuri rakhibo tu na. Hoile bi 2010 te ase hoila de. Yes, 2010 ekta notification ahise. Aru etu notification te indigenous tribals khan pra kam fill up kuribo naparile dosra khan bi fill up kuribo paribo koina etu ulaise. Matlab Naga manu nohoile bi? Hoi, hoi. Acha. To recently etu High Court te ekta kam ulaise. To tinta position ula tu duita tu dosra manu pra fill up kurise na. To prevent such things in the future. And Transparency Act koa tu na, yate back door la kotha chori kena examination te bi favoritism, nepotism, tribalism la accusation bishi ulai. To etu as far as possible na fair kuribo nimite ase transparency na part tu. To kotha kotha apni interview dise koile, the interview tu video record kuribo na. Aru written hoile tu candidate khan tu na, tahan la answer script na compare kuribo paribo dosra khan logot na. Fail kura candidate ekta tu na, dosra pass kura khan logot na. To etu ase. Acha, good. Number 3 tu Amendments to the Nagaland Village and Tribal Council Act etu ko ase. Acha. To first Nagaland Village and Area Council Act koi kena ulaise de, 1978 te. To time te etu area council member khan thakise de, aro overpower exercise kuri kena na, bishi complain ulai kena etu part tu amend kuri kena na kati dise. Area council member na, aro khali village council na etu kuri aha tu etu bi VO government pra ase, tribal council dalise. Aro etu tribal council pra power mohan tribal bodies khan ke dise. Or group of tribal bodies de. Kota kota asin ho na, Aosin na, Angami Public Organization na, that sort of thing. Etu tu ini bhal nisna ase, bhabile, but foundation nai. Ki nimiti etu tu moikhan la rights under Article 371A violate kuri ase. Etu khan tu customary law te nai tu. Aro law te tu koa ase based on customary law na. Sumho tu will be selected on the basis of semi customary law. To semi customary law tu etu nai na. Every village is independent unto itself na. To etu discuss kuribo na. Aro kinia amend kuribo, sai sabo. Number 4 te, timely release of educational scholarships at all levels across Nagaland. Etu koi ase. Etu kila? Naga student khan tu bishi bhag tu scholarship pai. Undeserving khan bi pai kunba tu. Hoile deserving khan bishi pai tu. Aro parents khan tu etu na, aro student khan bi etu depend kuri kena. To iman delay kuri thake. Why? Etu release kuribo lage. They cannot hold it even for one day na. To school la scholarship hobi, college la hobi, technical la hobi na, thik time te release kuribo. And moi tate include kura nai, but full amount na, kata kati na thakibo. Not installment basis. No, no, depending on, see, center pra installment basis pra dise koile tu na. Then hoile bi sanction kura logot na, whether in full or in installments na, sanction kura logot etu punchibo lage na. Number 5 te, timely release of salaries for all government servants under all government department. Etu koi ase. Hoi. Nagaland tu mohan tu bishi bhag tu government salary pra mohan economy run kore. And moi tu itya tak na buje, kile iman delay thake. Kunba ke tu bhal pra de, fat fat de, kunba ke na de na. Aru iman minister, MLA, contractor khan tu crore crore la property kini kena crore, hundreds of crores pra develop kuribo pare. To kile government servant khan ke tu salary time te dibo na pare? To etu bi one of my agendas na. Ki nimite kun bi question na kore tu. Aru public pra kora tu ignore kore tu. So once I'm in the assembly, they will have to reply. Otherwise, I will take it up with the center na. Kotha etu ase. Moi election jao tu etu nimite jai ase tu. I need a platform to air the public grievances. Number 6, regulations of private schools and colleges. Etu koi ase. Etu kila regulations laga ase? Sabi, moikhan Naga manu nabuje, hoile bi the biggest drain na Naga economy te sob pra poisa bishi tania tu education system pra ase. Nearly every family bacha khan school te pathai ase toh. To government la school tu either non-functional or barely functioning. To moikhan nijor bacha tu tate pathabole mon nai. Government school. Government school te. Aru government pra tu etu government school khan tu improve kuribole kunu program bi nai. So we are forced to go to private schools na. To private schools te ja tu sob koa nohoi de. Hoile bi bishi bhag tu na, bishi greedy na. Textbook every year notun kinibo lage na. Uniform khushi khushi budli kure na. Uniform shila bi certain tailors na, syndicate system ase na etu. Certain tailors te shilabo pare. Aru Dimapur nisna lage. Sal te 2 din, 3 din nalagabole na. All these unnecessary things na, it must be regulated. Aru para tak uniform textbooks na, from class 8 to class 10 hobo lage. Khushi khushi alag alag school te ki ki tan ki textbook publisher khan logot na agreement banai kena na, etu tu rukhabo lagibo. To etu nimite bishi ase, hoile bi na, I'm just giving some rough points na. Number 7 te, transparency in the implementations of all central schemes and project. Center para di thake. Recently, 5,000 crores na, for highways dise koile. 5,000 crores. Yeah, something like that, no? To etu khan sabo lage to. Highway te jai ase na, kot jai ase, kot divert kuri ase na. Etu Prime Minister farmer na, kisan la kiba bi dise. Tate bi kun para paise na? Moi jana tak to farmer khan to genuine khan to pa nai to. So all these things bishi bothai na. Etu sob te transparency na. Kot jai ase, kun para loi ase, etu na. Check kuribo. Check kuribo. Acha. To etu to all across sob Dimapur karne, sob Nagaland karne hi etu laga ase. Aru Dimapur 3 karne specially apni ekta manifesto banai na ase. Tate number 1 te focus on quality education at the primary level koi ase. Etu to kinika la focus quality education laga kotha? Sabi, moi tu mere graduate ase na. Hoile bi manu bishi pra moi ya MA na PhD ase bhabe. Kunba tu bhabe moi tu theology puri ase bhabe ase na. Etu reason tu moi la foundation tu bhal ase na. To foundation tu class 8 to class 5 ase de. Most important. Tate pra moikhan skills na, understanding, comprehension na. To English tu, English hoile bi ki ki kotha hoile bi bujia la opor te ase to na. To class 8 to class 5 na, tate concentrate kuribo na, English bujibole na. Primary school government la sob te na English pra shikabo na, aru multiplication na. Na, moikhan tu mathematics koi tu na, to ini addition, subtraction, multiplication, division na, etu tate focus kuribo. Aru foundation strong kuri na etu pasal te na, tahan to ki ki subject hoile bi English bhal pra bujile buji jabo na. To etu na, focus on quality education na. Number 2 te, full teaching staff at all primary schools. See, kobo gole tu Dimapur 3 tu iman dangor bi nohoi tu, iman dur bi nohoi tu, last bosti khan hoile bi na. Hoile bi tadi pali tu staff nai tu. Nohole bi shortage ase na. Aru yate town middle te tu overstaffed na. Kunba school te tu student pra tu teacher bishi thake na. So etu check kuribo na. Aru full staff, overstaff khan tu dusra jaga te pathai dibo na. Etu ase. Teaching staff sob school te thakibo. Oi. Aru full na, full strength. Number 3 te, maintenance and repair of all primary schools. Sabi, olop din age te etu mainland Indian maiki ekta pra na, Ghaspani, Sujata Paul, tai school la bi ulaise koise na. Floor bi mati ase. Fan khan bi kam na, wall khan bi na, ceiling na, to etu kiman kiman bhal shikai le bi India te bacha pothabole mon nai to na. To etu tu na, sob maintenance, nohole repair na, etu kuri jabo. Full implementations of midday meal schemes. Etu number 4 te thaka na. Etu tu bishi dangor issue ase de. Etu tu midday meal scheme la tu kot jai o na. To oi, promise kuri ase aru bisaribo. Kile na de? Every day dibo laga tu kile, mahina te nohole sal te na, chawal olop na, dal olop na, etu die sai sabo. Aru ini implement kuribole dibo. Etu khan check kuribo. Hoi. Number 5 te, maintenance and repair of all primary and community health Sentence koi ase. Nagaland te aru another big drain na on public la poisa tania tu health na. Bimar hole tu treatment lobo lage tu na. Treatment lobo gole tu health center khan tu kam hi nokore. District hospital te ahile tu overcrowded. To private te jai tu, aru private te poisa eman loi. Etu karne bosti level pra na, community health center na, primary health center tu sob na, first na, maintain kuribo. Number 6 te full staffing and stocking of all PHC and CHCs. To continue along with that na, primary health center and community health center na, staff bi na thake na. To whether sweeper hoile bi na, nurse khan hoile bi, aru doctor hoile bi na, full na staff thakibo lage, aru stock hua tu na, stock on medicines na. Acha. Number 7 te complete job card coverage under MGNREGA. Ki koi ase? To NREGA tu na, center pra bosti manu la life olop aram kuri dibole dia ase tu na, aru bosti bi develop kuribole. Hoile bi bishi bhag tu nam nathake, genuine manu khan job card napai. Aru etu ensure kuribo, kiman khan genuine na, kiman ahise, sob ke na, etu job card dibole kiba kuribo. Full and direct transfer of, aru etu MGNREGA la koi ase. Tu etia tu direct benefit transfer tu napai na ki? Napai bishi manu tu. Kunba tu pai, kunba tu napai. Aru deduction bishi thake na, to etu sabo ki under what head, under what excuse na deduction kore. Check kuribo, implement kuribo. Number 9 te, soft interest loan to the farmer, free loan to the farmer at the beginning of each cycle. Etu tu kila ase? Kila free loan la? Nai, free koa bi nohoi. Soft or interest free de. Soft or interest free. Mane soft koa tu kom interest na. Nohole ni interest free na. Acha. Etu tu discuss kuri sabo ki type na. Loan to farmers at the beginning of each cycle of harvest, farming de. To kheti kura time te shuru te tu eku nathake tu na, to poisa lage tu na. Kotha kotha tractor hire kuribole, guru hire kuribole, nohole hajira na. To bishi bhag tu nathaka pra advance pra bikai tu tahan la harvest na. Aru bishi sosta pra bikai tu loss hoi jai tu na. Etu karne etu khan nimite na, every cycle of farming koa tu, dhan hoile tu na, paddy na, sal te ekbar na, nohole sabji la season te na, olop olop na interest na, aru tahan bikai kena etu wapas na, tera kuri dibo. Skill development training for poorly educated young men and women. Sabi, iman bacha khan school pra drop out kore. Aru eku kam bi najane. To khali tahan la means of earning tu khali hard labor na, physical labor. To skills khan na, electrician hoile bi na, plumber na, pani na, mistri na, mechanic na, tailoring na, etu na, para tak enia training di kena tahan la skill uthile tahan la labor na value bi uthi jai tu na, to etu na, eni kotha kuri kuri jabo na, mechanic moi line up kuribo workshop khan te hoile bi na, kunba tu mechanic, kunba tu welder, kunba tu painter na, enia training. 11 te full support in obtaining loans for educated unemployed. Sabi, government la scheme bi bishi ase, educated unemployed nimite. Hoile bi only those with political push and pull na, political power thaka khan, influence thaka khan pai tu. Aru etu khan tu hosa bi nokore tu, eni poisa khai di tu. To eti Dimapur 3 te na, educated unemployed kiman youth ase na, sob ke na, para tak tahan la business venture khan te na, hudi kena sabo, screen kuribo na. Not everybody will get na. Hoile kun khan pra qualified ase, kun khan pra skill ase na. Aru most importantly, kun khan pra determination ase na. Kini Naga manu tu sob pare de, hoile bi alchek ase, determination nai. Fat fat interest harai jai. To etu khan identify kuribo paribole full na support kura tu personally na moi negotiate kuri dibo tahan nimiti na, banks khan logot na, personally guarantee kuri dibo na. So, etu uneducated unemployed. Yes, educated unemployed. Yes. Number 12 te, full coverage under BPL and APL schemes. To mohan sob BPL la tu huni ase na, ini ration na. To ration card na, all those who are entitled ration card banai dibo na. Aro BPL la kiman pabole ase na, etu na pabole dibo. APL la hoile bi na, aro fake la tu sob kati dibo. Ki nimite undeserving khan BPL na pa tu etu thik nohoi tu. To etu tu moi likha nai, but it is understood na. That fake BPL khan tu na. Aru age te etu job card khan te hoile tate fake khan tu na. Aru etu karne genuine khan ke napai jai. Hoi tu. Aru short hoi jai tu. Number 13 te full coverage under old age pension scheme koi ase. Etu tu old age pension scheme la ki la coverage? Tu old age pension te tu welfare department pra na, hoile bi tate bi na kun khan pra genuine hoile bi kun khan pra olop connection ase etu khan ke diye tu na, aru usa dukhiya khan tu napai tu, to etu khan na coverage na tahan ke punchai dibo. Number 14 te, last te tu transparency in the allocations and utilizations of local area development fund koina ase. Etu local area development fund tu ki laga ase aru ki laga utilization kuri ase? Etu MLA khan sob ke diye tu sal sal te na. To etu tu hunia bi nohone. Etu amount bi kiman ase etu bi sure nohoi. Kunba tu 1 crore koi, kunba tu na 1 point kiman, kunba tu 2 crore koi. To sai sabo kiman ase. Aru kina cholabo, colony ward na, bosti sob mati kena na. Kun jaga te ki lagi ase na. Discuss kuri kena na, priority na kun ke dibo, enia kuri kena kam kuri jabo. To etu sob manifesto, sob Nagaland, Naga manu karne aru Dimapur 3 khan karne, etu apni promise kuri kena ase. Hoi. Okay. If you are elected as the MLA. Aru paribi naparibi, moi ke elect kura khan para dikhibo, moi kina fight kuri ase na. Moi tu sob paribo koa nai tu na. Moi logot 30 MLA ase koile tu ni paribole ase na. Hoile bi moi ekla thakibole ase. Hoile bi moi bi nachoribo. Apni khan bi dikhibo. Paribi naparibi, moi tu kuri thakibole ase na. Etu nimite election jai ase. Sob Naga manu biswas ase apni opor te, apni awaz uthai dibo, apni voiceless for the voice ase koi kena tu, sob manu tu believe ase, apni tu ketia bi tu back up nokoribo aro awaz kuri dibo for the welfare of the people koi kena biswas ase. To all the best, sir. Aro apni la manifesto etu enika ase koi kena public khan ke bi janai di ase. Bishi khushi ase, bishi thanks ase. Etu tu moi TV channel khan ki ki te dibo koile tu etu tu na pay kuribo lage aru permission bi mangibo lage. Hoile apni enia ahi kena free pra moi ke interview kuri na kuri na tu bishi thanks ase. Aru Isor pra apni ke blessing. Tai la manifesto tu enika ase. Moikhan biswas kurise, tai elected kurise koile, tai manifesto etu khan apni khan logote promise kura tu etu fulfill kuribo koi kena etu biswas ase. Tu Dimapur 3 aru Nagaland manu khan ke tai la manifesto tu enika ase koi kena apni khan logote janai di ase.